Para jamaah sekalian rahimakumullah. Wa kullu syai'in indahu bimiqdar. Dan semua yang Allah ciptakan itu bersesuaian dengan kadarnya. Selapuq entan tepiaq niki wah bedoe ukuran. Tiang tepiaq siq Deside Allah Taala, tecipta siq Deside Allah Taala, punya ukuran. Ibu-ibu punya ukuran, bapak-bapak punya ukuran. Bedoe ukuran. Jadi, ndeq naraq dengan bedoe, ndeq naraq dengan tecipta siq Deside Allah Taala berlebih, ndak ada itu. Lamun detican susah ibu, iye wah ukuran kemampuan depikirang kesusahan niki. Itu dah. Ya. Kemampuan. Dit model penyusah teniki bersesuaian tauq tegirang. Nggih, ibu-ibu. Lamun tegirang leq montor, siq suruq ite susah, montor. Lamun tegirang leq bangket, siq suruq ite susah, bangket. Lamun tegirang leq kedit, siq suruq ite susah, kedit. Ape base kawun? Ndeq, ndeq iye tie ni kebacaan. Gegangsing niki. Gangsing. Ha. Lamun tegirang begangsingan, siq suruq ite susah, gangsing. Nah, araq sekeq niki ndeq tini susah isiq. Araq sekeq niki, girang zikir. Selapuq kegirangan siq lain jaq bis tesusah isin. Dan cuma orang yang girang zikir saja ndeq niniq susah siq zikir. Cuma satu, silaq sebut. Aneh. Silaq sebut. Girang leq kelambi, siq suruq ite susah, kelambi. Girang perembun jilbab, macem ruen jilbab. Nah, lemaq demen mulai lalo pengajian, empat jilbab, nembe nak kekadu nane ne nonin. Nah, siq suruq side susah jilbab. Araq ibu-ibu tiang temukan niki koleksi jilbab. Ada itu. Koleksi jilbab. Sampai jilbab niki satu lemari penuh khusus jilbab tok. Mulai oleq selempangan, mulai lisi jilbab siwah jari, yang ngetren-ngetren sekarang jilbab angin-angin, bedoen full. Angkaq demen lalo pengajian, terutama lalo tawajuh, selapuq lem pentun, mbe kadu ni. Ya, bingung. Mbe siq lalo kadu. Araq juga ibu-ibu, mohon maaf niki, ekek tiang bapak niki. Tempat dia girang adalah celana dalem. Ya, celana dalem tuh. Itu harga behan saja itu 700.000 sekeq. Wah, ndeq kau aku je. Masya Allah. Iye tuh girang niki jamaah sekalian. Nah, siq suruq iye susah, ya begitu. Girang leq montor, lamun sede montor, susah. Nah, terkecuali jamaah sekalian. Pelungguh girang leq zikir jaq, ndeq niniq susah. Girang te koleksi bale, koleksi properti. Demen bilang taun nyalin cat, demen bilang taun nyalin cat. Nah, itu yang membikin pelungguh susah itu dah. Semua pekerjaan-pekerjaan dunia yang tempat pelungguh girang itu membikin kita susah. Cuma satu yang tidak membikin kita susah ialah girang zikir. Nah, girang zikir jaq niki Allah sendiri berfirman, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Orang-orang yang suka berzikir itu adalah membikin hatinya tenang. Allazina amanu wa amilus solihat. Orang-orang yang beriman, beramal soleh, orang yang berzikir, itu tempat kembalinya sangat-sangat baik, bagus. Tempat kembalinya. Wa husnu ma'ab. Tempat kembalinya itu sangat bagus. Karena kita ibu-ibu niki, ndeq teman tulak niki. Pelungguh niki belum balik. Masih berada di satu tempat yang di mana kita akan berangkat balik lagi ke tempat itu. Jadi, dendeq berharap ibu-ibu jamaah sekalian pelungguh sami niki di dunia niki siaq sampai maraq niki lama. Ndak, Bu. Ndeq teman selesai niki. Oneq tiang nganjeng leq sedin rurung niki. Momot. Kelelah irup leq dunia niki buat tulak. Nggih, tulak. Mai idap jelo kelemaq niki. Pas temate, araq ndeq jelo mauq te. Jamaah. Bagus ndeq penulak. Aruan siq sadar ibu-ibu, bapak-bapak, semeton jari tiang. Aruan siq sadar. Yang belum sadar, malam ini tiang sadarkan pelungguh. Eh, ibu-ibu, bapak-bapak, yaq tetulak ternyata. Mbe laiq tulak, jok Deside Allah Ta'ala. Laguq Deside Allah Ta'ala sadang ite taoq. Solah taoq. Solah taoq. Mangkin pas tetulak, tiang tulak niki. Tiang tulak leq bale niki. Sudah 40 tahun, 45, 46 tahun tiang bertempat tinggal di sana, di tempat tiang itu. Ndeq kuah jenuh, Bu. Ndeq kuah jenuh uleq. Ya, ndak pernah tiang jenuh pulang. Mbe-mbe lain niki, melen tuleq doang. Padahal taoq tekelengin. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Enggak suruq ite ndeq mele uleq niki. Lamun tomeh siq seninan. Nggih, kembeq ampoq tomeh siq seninan, telen telasing. Ya, girang tajaq. Yen jamaah. Girang tenungkulang. Pas tuleq, tomeh. Ndeq teuleq, melen tuleq. Tuleq, tomeh. Akhir ndeq temele uleq. Nah, niki jamaah sekalian. Nah, pulangnya pelungguh ke rumah majazi namanya. Rumah yang sekarang itu namanya rumah majazi. Rumah hakiki jaq. Demen temulai uleq. Maraq misal dengan bukaq komak. Lukiq komak. Leq kawo jaq ndeq kenyerang detail tentang kajah de lukiq komak taoqan side. Nggih. Nah, berembe tat lukiq komak? Pelungguh. Nggih, demen lukiq komak niki ampas teteteh atau tolang tebait? Hah? Tolang, nggih, tolang. Mbe lain ampas? Ibu, niki ampas. Iye ampun teteteh, tetalet. Isin tebait side-side Allah Ta'ala. Isin niki, tolang niki aran ruh. Oke, nah, nek mangkin tiang tanya, Bu. Lamun talet komak, ampas tetalet atau tolang? Ceket, ya. Lamun araq batur kawo, jamaah kawo, talet komak, bu lalun talet adalah ampas. Iye, eto manusie jogang iku. Jogang. Tajuk, najuk, bu ampas lah. Nah, jamaahku tercinta dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampas teniki tetalet. Nggih. Ye, lueq lalu teturut niki jok kubur. Lalu layatan aran. Tiring ni padahal dengan lalu talet, talet ampas. Lalu talet ampas. Laguq leq tiang niki pelungguh jaq lalu layatan tu. Ndeq dengah pengajian niki. Mare lemaq ustaz tu timuq base lalu talet ampas. Jadi apa lalu nalet? Dendeq bebase maraq niki. Nggih, Bapak, nggih. Nah, bareh lain taoq tekadu niki. Apabila jamaah meninggal dunia, lalu talet. Laguq siq lalu talet ampas, metalet payu niki. Pemakaman, pelungguh memakam, yang dimakamkan itu apa? Ampas. Jamaah nggih. Nah, tolang, ruh, perumpamaannya tolang, tulang-tulang yang bisa tumbuh itu adalah ruh. Kenapa? Ruh itu ibu-ibu, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, ndeqne mate ruh. Ruh itu ndak mati dia. Ruh itu dipindah oleh Allah dari jasad, ditarik lagi, diletakkan. Nah, sekarang waktu diletakkan ruh kita ini baik atau tidak? Janji Allah, "Allazina amanu wa amilus solihat." Orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Ayat sebelumnya, "Bizikrillahi tatmainnul qulub." Orang yang bisa tenang dengan zikirnya. Satu. Kedua, beriman. Ketiga, beramal soleh. Telu syarat. Tenang, ini tenang irup, ini tenang pikiran isiq zikir, kance beriman, beramal soleh, orang-orang yang dicabut ruhnya dari jasadnya, wa husnu ma'ab. Dia akan menempati tempat yang bagus. Pas tulak niki bagus. Ampas saja, terserah ampas. Dimakamkan itu. Besok tulak apa, Ruh kita ini dibalik akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihadirkan lagi di tengah-tengah padang mahsyar. Pada saat itu pelungguh juga senang dan tenang. Insya Allah, amin. Ya Rabbal Alamin. Alimul ghaibi wasyahadah. Allah Maha mengetahui, Ibu, gaib, Maha gaib. Wasyahadah, dan yang nyata. Allah tahu itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha tahu. Yang gaib Allah tahu, yang nyata Allah tahu. Kenapa, jamaah sekalian? Al-Kabir, Allah Maha Besar. Apanya besar Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian? Segala-galanya besar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Besar pengetahuannya. Makanya, lamun araq dengan beketuan kene meni, apaq ente sembah Allah, dendeq jawab. Pertanyaannya saja itu salah. Kenapa? Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Al-Muta'al. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maha tinggi. Yang tambahkan satu, jamaah sekalian. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu selain maha tinggi, dia juga maha mulia. Nah, niki. Maha mulia. Syarat orang jadi mulia itu, Ibu, nggih, satu, sulit dijangkau. Iya, syarat jadi dengan mulia niki. Kedua, jamaah sekalian, ndeq naraq kance pade. Ndeq naraq kance pade. Syarat mulia itu. Yang ketiga, jamaah sekalian, punya ciri khas yang unik. Nah, ini syarat orang mulia. Kak, ibu-ibu, selapuqan teniki melen temulia, nggih. Nunas ibu-ibu. Ibu-ibu pelungguh niki mau menjadi orang mulia. Bijen pelungguh niki aden jari dengan mulia. Bapak-bapak aden tejari dengan mulia. Syarat tejari dengan mulia niki sulit dijangkau. Matahari itu mulia, sulit dengan tao jok jelo. Allah mulia, bahkan maha mulia, sulit menjangkau kepada Allah. Al-Mukarram Tuan Guru mulia, sulit dijangkau. Sulit dijangkau Tuan Guru. Ndeq selapuq taq bisa hadir ke Tuan Guru Bajang itu, ndak semua orang bisa ke sana. Karena kedudukannya mulia, harus melalui protokol. Oh, lamun ite-ite jaq bau tedait leq sedi-sedi rurung. Maraq-maraq model ite jaq. Mbe lain tepete ye Bapak Aji Gun. Antih baiken musala Sarang Angin bedait. Sebab Bapak bilang jelo tu doang taun. Mbe tu tedait Bapak Aji Gun. Oh, sulit tedait. Harus sedut menyan mun dateng. Karena beliau itu mulia. Nah, kedua syarat mulia itu ndeq naraq kance pade. Ndeq naraq bandingan. Ya. Ni kancen tesandingang, solahan doang nia. Ni kancen tepadaang, solahan doang. Oh, dia sudah mulia. Yang ketiga, unik. Unik, ciri khasnya itu lain. Makanya ulama hikmat berkata, syarat orang mulia itu sepenuhnya ada pada Suratul Ikhlas. Maka siapa orang yang rajin membaca Suratul Ikhlas, maka dia akan mendapatkan kemuliaan. Amin ya robbal alamin.